Yeah, my people, una good afternoon. Apostle Alfred. So this one na one of the electric high tower wey Governor Obaseki take dey bring light come Edo State. So this one, even federal government never fit do this job. No state government don fit embark on this kind of massive project to bring light come Benin. In the book of Genesis, God said, "Let there be light," and there was light. And this one na exactly wetin this governor dey do now to bring light come Edo State. Me, I dey for Sapele Road now because some people say they no dey see the work wey e dey do. So that make me dey go round now, dey video the work wey Obaseki don do. This one na one of the major high tower of wey dey bring light come Edo State, wey government want to power the state. So when people dey say they no dey see wetin dey work, me whether worm dey eat food for their belle, even federal government never fit do this kind project. No state governor don fit do this kind project. Na im be this wey Governor Obaseki take dey bring light come Benin, strong high tower all the way from Ologbo, all the way from Ologbo. Now Obaseki dey string this material of high tension dey come Benin. You know how many billions of naira wey this man take dey bring this light come Benin? God say, "Let there be light." Now this man dey do am make light dey. Some people say no, they no want make light dey. So me, I no understand wetin they dey fight this man for. Make una just see this one na one of the high tower wey dey bring light dey come from Ologbo, all the way from Ologbo to Benin, to power all the major government infrastructure. Make una just see am. Tomorrow they go say this man no dey work. So people wey dey talk say they no dey see wetin this man dey work. So that's why they bring all this evidence come out, make dem dey see wetin the governor dey do. Me, I dey Sapele Road now, dey show all the project, make dem dey see am. This project na billions of naira. Now if you dey share this money, we go fit this money take bring light? E no go fit. If you dey share this money, if some political actor dey chop this money, how you want take see money take do light? See am now. This one na the high tension wey dey bring light come Benin. Ah, make we dey, why Benin people, mani via do wala me my gole via emi no ma. Mani via do wala me ki my gole emi no ma. O ma no winda ma gwe gbina. Gi mama gwalo. Dede ma gi gwe gbina bana. Go front small. Dede ma gi gwe gbina bana. What you come dey follow and fight for? Make una just see am now. See am. Wetin they come dey fight this man for? Dede via do gwalo na ma emie. Dede via do gi gwalo ni mama emie. No gbana e uye do. Gi na no gbana uye do. Amurugba from Ologbo. Omo edi Edo. Na mi ge Urugba, Owere Edo. And Urugba na no get power all the major government houses in Benin. Keke all the street light, Upper Mission, Agbagbava, Ugbowo, oge Urugba nare. Urugba aro, there will be development. So me man, if you do gi gwalo, ni gi go bela igbina bana. Me ma gi eni ya gwalo. For almost how many years now? Ama mi Urugba. Oshiomhole wey 8 years, ama mi ti we ugbe Urugba na mo lado. Ama mi Urugba lado. Na Urugba na Owere, ama Urugba lado ne. Ya ye gwe gbina. Ya ma don finish Urugba na. Ya ma don finish una na. Mani via do wala o. Wa gi ma gobo kugbe. Ni ma gi ori ove. Do zage mi no bia na uye do. Wala wo wo ime gi imi wa. Ime gi imi wa wala o. Na vio boy Obaseki yeke. No mi gi wina na no finish eh. Wala wo wo. Ime gi wina la je me vie la ja na gbo ya dege eh. Eva ya wa complain o. Ama mi wina no wu. O se mi na kia na mene pastor Apostle Alfred. Talk am as e be. Ime gi kia lu Edo na. Igwina ya fe no Obaseki u. Ime amu e ma do. Ne bo ga de bo de do do dege. E no Obaseki u ye ye do. Me man ni via do gi gwe gbina bana. De ti yi ga go na. Ama mi go ya Urugba na. Ama mi go ya Urugba na. Na na mi ye kaba ka isu wa na do Obaseki. Ja e ne ge ne mi na gere mi na. E kaba ka ke no re prison by now. Then Emmanuel Agbogun no tell me no gi no. Do Obaseki ye school. Ya ye school a. Ya ye school a. Atemata, ata agbode atemata. Ai na mi gi Emmanuel Agbogun we kabaka. Iya ma do Obaseki wina. Samson Osagie. Iya ya fe ma do gbe na wina. Ni wina fe no isu no we for de ma kwe no we. Wa ki ogi yana. Make we dey tell ourselves the truth. What is going on? A man that is working to develop the state, they are fighting the man just because of share the money. What are they fighting for? What are they fighting for? So my people, na so e be. I no want to vex this afternoon. Me, I dey Sapele Road this afternoon. I dey monitor the project because some people say they're blind. They no dey see the work wey this man dey do. E never even spend 4 years now. See the massive project. Even Oshiomhole no do this kind project. E no bring this kind work come. This the man wey dey single-handedly dey bring light all the way from Ologbo to Edo State to power all the government houses, all the hospital, all the small small industry for Benin. Then some people still dey follow am dey fight. So my people, una dey share the broadcast. Every day I go dey waka around the whole Benin, all the project wey dem say this man no dey do, I go dey show una. See, na one man dey bring this light come Benin so. See, all this one na the high tension. Wetin never happen for Benin before, all this na the high tension. Some people say no, dem no see wetin the man don do. What is going on? This man is working. Make we join hand together to make sure say this man finish the work wey he dey do. Some people say dem no see wetin he dey do. Wetin dey happen sef? Oshiomhole wey no fit do one thing for Edo State, na go come dey decide for us. Enough is enough. Make we no allow these evil people come dey decide for us for this state. Me and this type of una dey monitor the power project. The man is spending billions of naira on this project. If he share this money, how e wan take work? If he share this money, dem fit do this road, dem fit do this light. Make we tell ourselves the truth. If na country wey thing dey work, people like Kabaka, Emmanuel Agbogun, all the EPN members suppose dey jail by now because they are greedy, wicked fellow. My name na Apostle Alfred, aka No Shaking. Talk am as e be. Me, I dey waka around the whole Benin. My calling na to speak against oppression and to bring development of the state. That is what I am doing as an apostle. To anybody wey dey vex say I dey support Obaseki, the person never ready. Na only evil person na go support evil work for this land. So this is not the time to share the money. This is the time to work for the people. So my people, I dey Sapele Road now. Abeg slow down, slow down. So we go dey show them. We go dey show them. Then I see the high tension power. This one na wetin federal government no fit do. No state governor no fit do am. No state governor no fit do this project. Oshiomhole do 8 years, e no bring light come Benin. Nothing e do, nothing. This man, e dey bring serious infrastructure and development come this state. Dem dey follow am dey fight. After this one, I dey go Ekewa Road. I wan go see, go video the road wey e dey do. Me, I don pay cab. This cab go carry me round the whole Benin today. I go dey show una all the various project wey this man don put for ground. But yet, some people go dey fight am. Dem go say dem never see wetin Obaseki dey do. Wetin? Mani mi edo, wagyu magbanima. Wagyu magbanima. Na na mie, me do get oriove. No, no, I tell me no sebe do. Magi kwe. Magi kwe, magi get sunu. Agi sunu. Ogbena wa wina. Ima avio bo yo yeke. Na do mie owe mi ya fe. Na do mie owe mi ya fe. Akoma, akoma no gi tage. Iye ko no gbena wi wina ro no no ki wina no mu yo to no we fo. Eyin ni re, eyin ya kengala. Enough is enough. So my people, I dey Sapele Road now. You slow down for this Christ Embassy Tower. Make dem dey see everything. We must just move, go front small. Go front small. So, my people, make una see am. This one na the high tower now. Wey dey bring light dey come Benin now. E dey Sapele Road now. This light na don reach government quarter now. In the next few weeks now, there will be massive light in Benin. So all these our government hospital and all the light go dey. Now all these two people dey fight against. They no wan make this man finish this project. Why we wicked like this for Benin? Why we wicked? Man go dey work, we go dey fight against am. Now the only thing this man dey work, the only thing they are talking is not sharing the money. For how long? For how long? This one na the question wey una dey ask, una dey ask those people. Una dey ask them. So my people, na the me, my name still remain Apostle Alfred, aka No Shaking, Uyi No Sir. So anybody wey touch Obaseki don pay me, they are entitled to their own opinion. If they say Obaseki pay me, they are entitled to their own opinion. I do not belong to any political party. I am supporting a man that has the mind of the people, a man that is fighting for the future, planning for future generation. So I dey monitor all the project. Tomorrow, by the grace of God, I go go Ekewa Road, all the road work, I go show am una dey see am. Because they say this man no dey work. They say this man no dey work. Mona tell me why Oshiomhole dey fight Obaseki. Una dey ask me why Oshomole dey fight Obaseki. Why Kabaka and the rest wey suppose dey jail by now? Emmanuel Agbogun suppose dey jail by now, and all the EPM members suppose dey jail by now, because I no see any reason why they go dey follow this man dey fight. The man that is working, bringing light to the people. God say, "Let there be light." All these evil people say they shall not be light. There must be light wey dem like am for this country. Make una see light wey this man dey bring come Benin. How many state governor for the history of Benin or for Nigeria go single-handedly say they wan bring light come Edo State? How many? How many other state governor don single-handedly carry light go their state? E no dey. E no dey. E no dey. Me, I never see am. So this is the first governor that is bringing light to the people single-handedly by himself without federal government support. The only thing governor did was to seek approval from presidency. So I beg, let us support a progressive mind. I am supporting a man that is working. I don't care the party he belongs to. I am supporting the man that is working. So my people, me I dey Sapele Road now. I say make I give una the update of the wonderful work wey our amiable governor dey do. So na so e be. My name still remain Apostle Alfred Uyinosa, AKA No Shaking, to the master of talk am as e be. So I dey Sapele Road now, dey talk am as e be. I dey monitor the power line wey Obaseki dey carry come Benin to bring, because when there is light in a state, there will be development. So na so e be, my people. Make una share the broadcast. Make dem know say we dey see good thing. Ọmọ náà kọ́ ẹ̀rí ìbàbẹ̀ kọ́ ẹ̀. Ọ̀hún kì í tago Obaseki ẹ̀gbìn náà bẹ̀ do. Na who worm no dey eat you to belle, na go touch Obaseki no dey work for Benin. But for me, Obaseki is working and is doing everything to ensure that there's development in this state. Una do well. Na because say the man no dey show for television, that's why they talk say no dey work. Some of us don take am as a contract and as a point of duty to show the whole world the work wey Obaseki dey do. Una do well. God bless una. Have a blessed day. Thank you for sharing broadcast. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa, AKA No Shaking. God bless una. Una do well. Una bye bye. Take care.